sen. Cuant che a cjase tu sês sole, e di cûr tu preis par me, il gno spirt ator ti svole, jo e la stele sin cun te. Il gno spirt ator ti svole, jo e la stele sin cun te. Cjase Cadorna al è un ripâr di montagne che si cjatilu intune des tantis alturis cjarsulinis daprûf do berdò dal lâc, e la alture si clame Castellazzo Gradina. Si clame Castellazzo parcè che lassù al è un cjastilîr protostoric, vâl a dî un abitât fortificât. I abitants dai cjastilîrs a vivevin su lis alturis par parâsi dai pericui che a vignevin fats sù in prossimitât di aghis e a viis di comunicazion. Pal plui i abitants a jerin pastôrs che a popolavin il Cjars tra la metât de ete dal bronç e la fin de ete dal fier. La cjase Cadorna e je stade fate lassù tal 1916, a 106 metris di altece, dilunc vie di stradis cjarsulinis prime utilizadis dai soldâts austri-ongjarins, po dai talians cu la avanzade dal front bande Soreli Jevât dopo de seste bataie dal Lusinç. La dediche de cjase a Luis Cadorna e vignì fate dopo che il gjenerâl al fasè visite aes trupis de Tierce Armade propi in chest puest, ritignintlu un ripâr sigûr. Par rivâ ae cjase Cadorna si pò partî di Doberdò e seguî a pît o in biciclete il troi 77 dal Club Alpin Talian che al passe sul Cuel Neri e che al finìs dongje dal lâc di Doberdò. Si pò lâ sù a pît, però, ancje pal troi che al partìs de strade provinciâl che e passe propi li sot. Dilunc sù dal troi 77 si podin viodi diviersis oparis militârs, in particolâr trinceis e postazions, e dopo 2 chilometris si rive tal Ripâr Cadorna. Di li si pò gjoldi il biel panorame dal lâc di Doberdò e il Cjars triestin, cjalant bande lis liniis trinceradis de Mont Ermade. La cjase e je circondade di galariis, postazions e osservatoris militârs, simpri de prime vuere mondiâl. Lûc particolarmentri interessant che cuasi ti oblee a visitâlu. Cjase Cadorna, restaurade tal 1977 sot la responsabilitât dal Club Alpin Talian di Gurize, intes zornadis di fieste di ogni sierade la cjase e ven vierte al public. L'intent al è chel di valorizâ la struture ancjemò funzionâl, pandint la storie dal puest e dai tancj trois che a partissin di li e che a ricuardin fats di vuere. Come vedete la casa ha la luce, ha un bel pavimento nuovo, ha una nuova stufa ed è stata rimessa a posto. Questa è, diciamo, la parte finale dei lavori che abbiamo fatto. Cjase Cadorna oltri a jessi un formidabil pont di osservazion sul lâc di Doberdò, al è ancje un valit pont di partence pai scaladôrs des falesiis, che a son li daprûf e che a vegnin dopradis tant che palestre di cret. Par cui che i plâs passâ bielis zornadis pai trois dal Cjars tra i colôrs dal autun, tai ricets soreglâts di Invier e tra il vert dal bosc de Vierte, chescj a son i puescj ideâi par fâ une biele cjaminade. Se o vês intenzion di cjaminâ, alore, prin o dopo, al è facil che si intivedin, parcè che nô o lin a planc. Mandi.